Na miles de mga sembrador di quien busca la vida ella sale afectado por causa na tiempo de secas. El gobierno local de más temprano ya pidi ayuda na Oficina de Defensa Civil para el asistencia con mga sembrador. Pero por causa ng implementación del election ban, el OCD ya habla que el tormenta sila extende ayuda con mga sembrador este mga tiempo. We really, really, really would like to extend yung aming tulong, no? Kahit paano makabigay man lang ng konting tulong. But we are really bounded by yung law nga, yung ating COMELEC na COMELEC ban or election ban. So we are contemplating kung ano pa yung mga pwede namin gawin para mabigay namin yung tulong na hindi siya lalabas na parang politically motivated. Según con el director regional Emilia Julhajan, actualmente tapidi sila Elisa desde el gobierno local acerca el mga necesidades del mga sembrador. Elvira, según sila si cosa sila puede darle ayuda después el periodo del elección, donde el fondo el sale desde la oficina central. De más temprano, según ya pidi el gobierno na OCD, aumento alocación de arroz para con mga afectado sembrador. Pwede kaming maka-provide pero from the central office na yan, no? Bajo según Omnibus Election Code, ta prohibi con mga ahensya de gobierno para hacer sale fondo na tiempo de elección a ver evita queda envuelto na asunto political. Puede lang según sale el asistencia na mga civic organizations o mga non-government organizations. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.